Kopisanangan kumaa momilantai om nogi kumaa dikoyu toinsanan. Ngaran ku nopo nga i Andrew Chris Hendrickson, mantad SK Pekan Tambunan. Uhun nopo di tangon ku nga i Yoru Tontu. Tangon nopo diti nga mantad ilo Kota Belud. Inongoho no dikoyu. Haro-haro no kaka di kogulupo, pogonu songulun tanak kusai miampai tamadau iti sokopuron om ponsodu mantad kadayan. Ngaran nopo tanak di nga i Yoru Tontu. Tama nopo disio di nga moloing no om nodonon do tapa mantad okoro po yau. I Yoru Tontu nopo nga songulun i abagus nga ponguling ngaran sundi. Insan tadau, nowian kaka yolo do tusi. Suhuon no di tama i Yoru Tontu monong mongoi pomoli disio ilo kadai. Sinodu nopo do kadai di nga mikul apai nu luon. Yoru Tontu, ongoi pomoli tusi ilo kadai. Nawi no tusi pogonsok. Sai nokoti kada pinontugi, alaid mati kaakan, ka di tama kumaa di Yoru Tontu. Ono ama, ka di Yoru Tontu minonimbar. Au kopio minokinongou i Yoru Tontu pason di tama dau. Romito no di Yoru Tontu i tusin mantad tama dau om ibok no minamanau ontok minamanau. Ontok luminangkat, posunding no kaka isio. Momoli do tusi, Yoru Tontu ngaran ku, ka tundik disio, monot-tonot id langobon dumintun id tukad walai. Kasadu kaka i Yoru Tontu ti nga polingai kawagu i ngaran dau. Eh, isai di ma gia ngaran ku di, poguli ku po lah moi ponguhot di ama. Ka nogi di Yoru Tontu miningkakat om poguli nogi. Ama, isai gia ngaran ku di? Ka di Yoru Tontu. Yoru Tontu po, simbar di tama. Pamanau no kaka wagu Yoru Tontu di om minsodu-sodu no di mantad walai o panau disio. Posunding no kaka wagu isio. Momoli do tusi, Yoru Tontu ngaran ku. Momoli do tusi, Yoru Tontu ngaran ku. Pigulit-gulit po kaka di Yoru Tontu di do monondu. Mayo-sayo kaka isio mamanau om au no mongintong do ulukon. Tigogi kasadu kaka isio do watu. Odoi, tukono no lo watu, moi talap doho, ka di Yoru Tontu. Nga nolingan no kaka wagu disio o ngaran dau. Osodu no di kaka napanau di Yoru Tontu di nga pinogulion kasari disio ponguhot di tama dau. Korikot ilo walai om ongilo kaka isio di tama. Ama, o ama, nanggo ko, isai gia ngaran ku di? Ka di Yoru Tontu. Odoi, iti tanak diti. Andasan ku om nokoboli no tusi. Nu di maan nu pinogulion do ngaran no uton. Yoru Tontu o ngaran ku, kangku di. Yoru Tontu ngaran nu. Polikapan no wokon mitilon om au nokoboli tusi. Dalan no i nokobubungoling nu, ka di tama otogot di Yoru Tontu. Ono ama, ino ko po, ka nogi di Yoru Tontu. Ibak nakakawag i ilo tondu di minamanau om poinsinding no wagu isio. Momoli do tusi, odu tuntut nganan ku. Momoli do tusi, odu tuntut nganan ku. Kadi do tuntut, atagat no yamayo, minding-sinding no giau. Nga mogot po gia tu, nokorikot gia do tuntut id kadai om kobili no di isio do tusi. Opisanangai Mama Endai, ngaran ku nopo nga i, isai gia ngaran ku di, kadi do tuntut, nakapomoli no do tusi nga siri iyo ti id kadai pomosorou ngaran dau. Gisom tinutupan di Mama Endai o kadai dau, om poguli nogi di tuntut au nokosorou ngaran dau. Korikot po di ilo id walai nga nokokodou no tinan tama disio nolikapan di Nelson. Tomod. Okolu po di ginawo di ilo tuntut nga kuroyon po mantad diri, pinsimban-simbanai no di ilo tuntut o kobobongoling dau. Ili-ili no tangan ku, pounsikou.